Iqnan muiq arnan sheuq-anr parbi daef keuvlaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq heulof-ur, yawshaef khanqsaer heulof-ur, gaq yuifnyir yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif ardeuv-anr ghoe-awr nae ghaq yur geuf kar-eu Miqyaer aqduimaf-anr dawq jeq ngaeq nga laer par narhaq geuf kar-eu arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maeqya sheuqbanq ghae ni zanr-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr ghaq yur geuf mawf mir-a arlawq. Cawq Jarlif lafkhoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq nae maershuir maeqya shuir yani saqtiq taq-awq laer heulof aertaq gar yamawr nga arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr bae bi sharnoeq bi sharsawr mawf mir-a arlawq. Arhu Sanqpaq Yeqsur Kali mq bae nyir bae yawsanr pyeuf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 3-anr gui ngae, Yeqsur Kali nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aertaq-euq mae arlawq. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu baqdanae, aqdui-euq nuinoeq nuidur aqdui daef-eu yawqjeq navluf aqyawf siqnya-eu mae. Tsawrhaqzaq aqjox pyeufluf-eu dawqtawv aqyawf siqnya-eu mae. Arhu ba aqyawfmaf mq bae mir bae bae ngae, Aqdaq hawr Erva arbawr arsiq jaq-awr pyeuflar-euq dawqtawvluf aqyawf siqnya-eu mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq zaqdeuq khawf tiqpov naeq saqdaq-euq dawq-anr narhaq gar par guv baqdanae, Yeqsur dawq-eu dawq ngaeqtaq gar yamawr nga arlawq. Arhu-aq naeq saqdaq nga taq laer ngeur nar, arlawr-anr ghoe-awr nae Eqdeq yarkmr urlar-awr Aqdaq hawr Erva-anr maershuir shuir tawr-euq gar yamawr mae arlawq. Aqdaq hawr Erva-anr sheuqbanq ghae gar yamawr mae arlawq. Aerkhawf ni, heuzir-anr nga taq laer ngeur nar, naeq saqdaq yawganr baqdanae, yawnya baqdanae, yawbymr baqdanae, arlawr-anr maqpar ghoe-a. Tsawrhaq-anr ghoe mae arlawq. Tsawrhaq-anr ghoe ghoe-aer aqdui-anr lavpyav lar-eu, aqdui-anr lavcawv lar-eu zmqdui dui luf mae arlawq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 8-anr jir, naeq saqdaq arlaqjaq shir lof-aer aqgeu ngae yamyawf anr nga laer jawqluf mae laer aertaq-euq mae arlawq. Saqtiq taq-awr nae daef-awq laer, heu-aq Beqtuvluv tawv heulof-aer ghaq biftaq gar yamawr nga arlawq. Pawrluv khawf ni, nawmaf-anr aqgeu ghaq tiq ghaq nae maeqya shuir yani zanr-awq laer, 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawzaq 3 bae heulof-aer aertaq gar yamawr nga arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr tiqtiv tiqjeq-ir ghae ngae-iq maershuir maqbi shuir yani yawdaef bidaef mawf-eu baqdanae, aqduimaf-anr heulof-aer Miqyaer dawqkawq-anr hmq-anr ghoe nae saqtiq biflaf nga arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq khawf heulof-aer mae. Kalizaq murdeuq khawf tiqgar sar tiqgar ghawq-ir ghae luf gar yamawr mae. Aqjeq mirnae nga, naeq saqdaq tsawrhaqzaq-anr ghoe lar taq-euq baqdanae, tsawrhaqzaq-anr urlar-awr nae zmq baqdanae arlawq. Yawjeq majeq, nawr saqlaq khoerghaq nae guiqlanq shar-eu aqjeq ya le laer narhaq-eu mae arlawq. Tiqjeq maqya-iq, guiqlanq shar ler taef ma le, guiqlanq shar-awr Miqyaer jaceuq-eu ghofle taef ma aernar, naeq saqdaq yawganr mirnae, tiqjeq yaqcir tiqcav-ir maqbi jaq laf gar, aqjeq shar le haeq-eu gawr nga maqjawr-ar shar le, caerpyur tawv bif-a, yaqcir tawv bif-a laer ghawqmya pyawq-anr nae heulof-aer shuir mae arlawq. Aerlof-aer yadzaq gar gaq-eu deuq tawvle-euq mae. Teumirnae iqnan Kalizaq deuq tiq ghaq tirghaq ghawq-ir ghae luf gar yamawr mae arlawq. Iqnan deuq dawqpae heulof-aer naeq saqdaq jawrluf mae arlawq. Tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer tsawrhaq-anr yuqjmq-aer arlawq. Nawr saqlaq khoerghaq naeq-aer guiqlanq shar-eu armyav biflaf laer narhaq narhaq-aer heulof-aer tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf mae arlawq. Tsawrhaqzaq-anr lavpyav luf mae. Tiqjeq maqya-iq laer aerkhof naeq mae nar, khoerghaq maqya bawlar lof-aer arlawq. Aqdui-aq Miqyaer-anr noeqtmq nae guiqlanq shar-eu beu, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daef-eu beu. Aerkhawf, hae ngar heugar guiqlanq dawqmaeq-eu khoer ya le, hae ngaqli guiqlanq dawqmaeq-eu heulof ya le-a. Nawr beu saqlaq teughaq naeq-aer guiqlanq shar-eu tiqjeq maqya gar, yawqngaef yawqkur-aer jeq shar le ghaq doer doer nga laer artsaq nya laer noeqler-eu mae arlawq. Heulof-anr noeqler-eu baqdanae daefzir tiqpov cuiv cuiv-aer tsawrhaq khoerghaq jir cawv-ir mae. Aqyawf maqcawv-ir khawf, aqyawf-euq zaqdeuq cawv-ir mae. Nymr-anr lafkhoer nuisar maqof-a arlawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae yawdaef daef nar, guiqlanq baw nga laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali Aqdaq Erva-anr naef saqdaq arlawr-anr ghoe nae maershuir shuir tawv-euq gar noeqkeuv noeqmawr baqdanae, aqduimaf-anr jir heulof-aer par shuir ya gar guf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali yawf mirtsaq khoertav oe-awr nae bartirsaq kaq ngae khawf, tiqpov taef-aer bawrtsanq-anr sheuqghae-aer nae, 40 nan maqdzaq-eu zanr dzanr-euq mae. Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae nae, 40 nan maqdzaq-eu zanr dzanr nae hawq maeflar-euq mae. Hawq maeflar ngaejawr-aq, naef saqdaq oedov-awr nae, Nawr Miqyaer-euq zaqmar ngar mar-iq, haqlo teu kaqmur bipyeuf lar nae jaq-awq lawr laer naeq mae. Sanqpaq Yeqsur khaqlo-aer kaqmur maqbi pyeuflar nya lor. Bipyeuf lar nya mae lawq. Aerkhawf bipyeuf lar mae laq? Maqbi pyeuf lar-aq. Aqyawf bipyeuf lar nya ma laer, hae, bipyeuf lar nya ma ngar beu haeq kaqmur laer lavpyeuf naeq-eu lawnmr-aq, naef saqdaq-euq maershuir tawvler-euq ghae mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur yawf-anr jov-aer khof nae, naef saqdaq aer-eu lof-aer janrnya khawf aqyawf maqjanr-a. Sanqpaq Yeqsur jov-aer khof nae khoerngae povjawr-aq, tsawrhaqzaq dzaq-eu baqdanae daef-eu maqngeur-a laer, khoerba dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer anr-eu dawq nae Jarlif ardeuv nae guinaeq-euq mae. Naef saqdaq ganr duidui mae. Teu baqdanae Yeqsur jawrgar nyiq pov tiqpov naef saqdaq Jarlif baf-anr nae lar-euq mae. Awr, hae jaceuq sanqbof bae khoerlof anr-a lawr laer, Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr heugar nae cawqkar-aer-awq. Nawr mirtsaq miqya ga yawni mqtav khaer ciq taef laer boftaq nga hae, cawqkar sher laer aernaeq-eu mae. Yeqsur cawqkar mae laq? Maqcawqkar-a. Marmar ni par cawqkar lawnmr-aq mqtav khaer maqciq-a laq? Ciq-eu mae lawr, Jarlif lafkhoer jir boftaq lof-aer. Teumirnae naef saqdaq kharaer lar gar aqdui maqya caw tae-a. Iqnan tsawrhaq aqduimaf tsawrhaqzaq lawnmr-aq, haer nawr khoerjeq janrnya jir lawr laer aer-nawr, yawkawr ma janrmaeq mawf-eu mae aqduimaf. Khanqsaer jaev mawf-eu baqdanae, khanqsaer ya mawf-eu baqdanae, naef saqdaq nae aer ghaq yawkawr ma tawv laer shaw-eu mae. Haer nawr hmq nya jir lawr aernar, yawkawr ma janrnaeq-eu mae. Tiqdeuq aqnav maqnya-eu khawf ngar khoerjeq nya le, heujeq nya le laer jaqjaq par can siq-a. Nya-eu deuq khawf tawvler-eu lof-aer, maqnya-eu deuq khawf nya-eu par geuf par geuf-aer khanqsaer jaev jaev-aer par canluf-a siq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer nuima lavsav-anr nae saqtiq taq-awr yawdaef daef nar guiqlanq baw nga laer khoerlof-aer ghaq bif mawf mya. Teumirnae aqduimaf Kalizaq gar jawr khawf ni naef saqdaq arlawr ghoe nae maqpar lar mae de. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr nae, tsawrhaqzaq-anr urler-awr nae, tsawrhaqzaq-anr zmq-awr nae, aqdui-anr dawq ngaeqlar-eu mae. Hae ngaq nae urler-awq ghawqmya bif ma. Hae ngar jawr oe-awq ngar khoer cawba naeq nya. Arlawq hae ngamaf jawr oe-awq yaeqcir bif-a, ngamaf jawr oe-awq caerpyur bif-a laer heulof-aer ghawqmya pyawq-anr nae yawmuiq dur mae. Aerlof-aer hae yaeqcir ciqnaeq-awq yawdzaq, caerpyur bifnaeq laf-awq yawdzaq, bala poeq bif laf-awq yawdzaq. Heu-aq yawmuiq dur mae. Aerlof-aer siqjeq jir paw nae nar tiqpaw jir ja nae nar yawmuiq-a. Aerkhawf, naef saqdaq yawf-anr zmq nae maershuir shuir taq-euq baqdanae, aqyawf tawvler shaw-eu baqdanae, aqyawf-euq daefzir-aq Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-aer pyeufler nya-eu mae. Aerkhawf aqyawf kakhof-eu jeq-anr maqya lor laer aernar, kakhof jir ya taef-a. Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq daq kakhof jir ya taef-a. Aerkhawf aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq nymrjir saflar paw pyawq-anr cawv-ir baqdanae, mirtsaq khoertav zir ghawqmanrni maqdaef nya. Aqjeq mirnae nga, naef saqdaq-euq aqlaf-anr Miqyaer nae anaeq shaw-eu mae. Ghawqmyanrni par daef lawr khawf nuisar of-eu maqdaef-a. Yawqha ghaq jawrshar dovdov-aer, yawqha ghaq Jarlif gui nya gui nya-aer, dawqmaeq maeq nya maeq nya-aer can-euq khawf, yawqha zaq jawqjawq-eu mae. Yawqha zaq yapir dawr-eu mae. Yawqha zaq yamar dawr-eu mae. Yawqha zaq kawq shuv-eu mae. Yawqha zaq aqcawq cawv-eu mae. Heu-aq naef saqdaq jawrgar nae lar-euq aryoeq tiq hmq caw tae luf-eu ghae mae. Iqnan aqduimaf hae guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu aqda ghaq lawr. Aerkhawf arnyaf-euq zaq naef saqdaq-euq sarkir dovlar duidui, naef saqdaq-euq sarkir dovlar duidui arnyaf-euq zaq, heu-aq Miqyaer-euq zaqdeuq dzawgeuf duq pyeuf mae lor laer aernar maqpyeuf-a lawr. Teumirnae nymrkhanq tiq khanq lafkhoer-aq, aqda ghaq arzir-awr huiq-a, aqma ghaq arzir-awr huiq-a. Yawqha-euq miqzaq yawqha-euq khaqdzer-aq nyiq jir ya lof Miqyaer-anr sarjax zif lafkhoer zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu lof mae lawr. Yawqha nyiq jir-aq guiqlanq shar gar zaqdeuq jir sheuq-eu nae guiqlanq shar-eu lof mae lawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, nganyaf jir-aq gar shar, yaq-awr nawr khoerpaw shar-awq. Uqduq tanqnymr irkeuv maqsiq maq irkeuv maqsiq-a lawr. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer arnyaf Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, arnyaf-euq zaq jir arnyaf dawqpae bijawr nae-aer, arnyaf-euq maeqshi Miqyaer-anr bi jaceuq-awr, arnyaf-euq maeqshi Miqyaer-anr uqduq tanq gar arnyaf haw haw-aer yaqlaf safdav-eu mae. Heu-aq Miqyaer-euq lafkhoer gawryiq tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf ni, nymrkhanq lafkhoer jir uqduq tanqnymr tiq nymr bae aqma aqda shar, tiq nymr bae zaqdeuq shar laer-eu ghae, yawpyav yawsav-aer janr ngaejawr-aq, yawpyav yawsav-anr haw nae naef saqdaq zmq mae. Naef saqdaq aqgeu hmq ghoe nae ya zmq nga, aqgeu hmq ghoe nae-euq ya lavcawv nga, aqgeu hmq ghoe nae heu pyaq-aer bae heulof-aer yashuir ya nga laer ghawqmya pyawq-anr jawrluf mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer naef saqdaq aqdui-anr ghawqmya pyawq-anr ghoe nae jawqluf-eu baqdanae, shuirluf-eu baqdanae, sheuqbanq luf-eu baqdanae, sar tiqtaq-awr yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav nuisar of